Hola amigos de YouTube, soy la Graciosito XD y les diré cómo descargar buenos efectos de sonidos como estos. Bueno, lo único que tiene que hacer es irse al link que les dejaré en la descripción del vídeo. No necesitan instalación, solo descárguenlos y ya tiene efectos de sonidos para sus vídeos.